Leiataua o le a tame'i mai i le isi news lea ua manu mai Samoa, ua faamavae ia le sa avea ma faauluuluga po o Pule Sili o le Ofisa o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga, le CEO o le MFAT, ia aemaise foi o le vaega o le Ofisa, ua tasi lea Ofisa i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Palemia. O lea la ua faamavae, finally, ua tatou vaavaai, ia ua faamavae ia le Afioga ia Peseta Noumea Simi. Ia, your thoughts Leiataua? Well, afai ke manatua Asiata taimi faatoa aumai ai le FAST o le tasi lenei CEO ka agai i ai ua leva ona tatau ona aveese ma le faigamalo. O se tasi o mafuaaga, na tofi faasolitulafono e Fiame i le alu atu o Fiame. Matou foi la e minority government ia Fiame ae alu atu toe, Ae alu atu faaopoopo. Ae alu atu toe faaopoopo ia tausaga o foi nei o Peseta. Ia te au la e le gata ina solitulafono ia le isi 5 tausaga lea na toe faaopoopo, ae i ai mea ua tutupu. Tatou tilotilo foi la i le tele o mea ia na liki nei. Tatou te le o fai atu, tatou te le o faapea atu o Peseta na liki ai. Ae possibly, e tele le, e tele le masalosaloga, leaga o ia lea i totonu o le vaega lea. Lea foi ou te manatua, la fai atu le tala lea aua na aumai e se tagata faatuatuaina ia te au. Na iva lau lia Minisita na aumai fafo. Nofo lava Peseta ma tali, ae le iloa e Minisita. Ae faatoa iloa e Minisita ina ua o i fafo, e o atu ae fesiligia po o le a le mea na le o atu ai i fono ia. E ala ona tau fai atu lau tala lea, leaga e tutusa lelei lava le mea lena ma le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Tutusa lelei. Le iloa e Minisita le valaaulia ae nofo ma tofi tagata e o i fono. Le iloa e le Palemia le tofiga o le Kovana. A, e tutusa lelei lava mea ia e lua. Malie. Tutusa lelei mea ia e lua. A le taua mai, e fulu mai le Ofisa o le MFAT. E fulu mai i ina. Ae le iloa e le Palemia, o ia e ou le Matagaluega lea. O le Palemia, o le Palemia e le boss o le Minisita o le Matagaluega. Ae sau misi mai le Minisita. Misi. Ae, ioe. O le isi vaega taua foi lea ou te tilotilo atu nei, e toatele o tagata foi na aumai ua 47 tausaga lana tautua. Na ou alu lea i faitau uma lava i mea ia na fai nei. O le 40 tausaga lena, 47 tausaga, na totogi lelei e le Malo. Ae sa ou fia suega, po o le a se mea na na faia, na na faia, e le, e tau mai ai le lona vaitaimi. Ia. Tau mai lona vaitaimi. E pinge. A toe tuu se isi, a toe tuu se isi gagana faafaigofie, o le a sona taeao e manatua ai. O le a sana taeao ma sana pinge faamau. Ua alu ese nei faapea mai, o le mea lea na fai e Peseta, o le mea lea na fai e Peseta, o le mea lea na fai e Peseta. Aisea e fuamoa ma se mea. O lana tautua la i le 47 tausaga, faafetai i lana tautua, ae sa totogi uma tautua na. E le i free. E le i free. A o se, a o se pinge, o se pinge o lana, o lana tulai mai, ke le i kau i ai. Faafetai tele lava Leiataua. Ma ia te au, muamua lava, faafetai ua fai le mea sao. Ia te au, e sili le fai o le mea sao, faamavae mamalu nai lo le tutuli. Upu moni. Upu moni lava lea e fai atu. A foi lea na tatou alalaga ma tatou fai atu, afai tou te tetee i le Malo, faamavae. Ae saga nonofo lava o lea, se e le oge laau, and I always say this Leiataua, a tou nonofo nei ma tou mumusu tou te o ese, e tau mai tulou ua valea uma lava isi mau sikola la i totonu o Samoa ma isi tama fanau a Samoa. Lea ou te fai atu lava. Oka, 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 ni tagata, ia believe you me, le anoanoai lea la apalai i le avanoa lea. E anoanoai tagata. Mafua mai i se a? Se o la e tele tagata agavaa. Tele. Ae le faapea ua fai atu o se isi itu. A i ai se mea e pito sili na ou faanoanoa ai, taatia ia la lana 40 ma ona tupu tausaga, ma lea e matau atu, faatoa avea ma faauluuluga o le ofisa lea mai le 2015. Foliga mai ua fa lelei ana nofoaiga sosoo. Oka oka. Fa nofoaiga sosoo a se CEO o le ola. Anyway, o le mea lea ou te tau avatua Samoa ma lau faafofoga maua. Any, I mean, mai le, mai le uluai aso a, na, na toai taunuu ai le FAST i totonu o le faigamalo ma avea ma, ma, ma Malo e taitaia le atunuu, mai le taimi o Fiame ma. O le tele ia o mea na vaakuia mai ai le savaliga, mai le ofisa lava lea. O le a le uiga o le faamatalaga lea e tau avatu? O le tele o mea na matou iloa, leaga o lea tatou te talatalanoa i Minisita lea ia taua mai lena taimi, taimi o Olo, o Leatinuu, faasolosolo mai lava i le anoanoai o Minisita. O le tele o mea na matou maua, e fai atu le Malo e fai, ae ese le mea e fai. Ae o fai isi mea. A foi lea na fai atu e i ai isi funding, na, na saunoa se tasi o Minisita, matua vevesi le latou fono na, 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 na otegiaga ia le CEO lea, tulou. Ah. Ona e maua aega, ala se funding fia ea miliona, it was supposed to be e aumai e faaaoga, a la ua taatiatia i i, a la la toe faafoi. Ona Le o faaaoga. Ua le faaaoga, a ua uma le time frame Le na iloa aumai e faaaoga, faaaoga. le iloa faaaoga. La i taofiofi lea. Le ia taua, o le tala sao lava le Minisita lea. Na taofiofi i i. Fai mai, a o le, a o le funding lea, e tatau ona alu i o i le Matagaluega le la. A lea e pisi solo si Matagaluega e tau sue nisi tupe e tau faapaleni ai le latou paketi ma fai ai isi mea. Ae maua mulimuli ai ina ua imeli atu le vaega lea na sa le donors ma faapea atu, pe aisea ua le faaaogaina ai, a o lea o le a toe, lea la toe faafoi le tupe lea ia taua. Ua vaai tatou ia ituaiga fale tagata. Le mea lea lea ou te fai atu ai, nai tulou, we're not personally attacking somebody. O le faatinoga o le tiute lea e ala ai ona lagona le faanoanoa. O le fesili, aisea? Aisea ua ala ai ona taofiofi fua ae le ave, ave i o i le Matagaluega e ona le tupe? Ua laga o donations, funds ma mea uma faapena, e auala tasi uma atu i i le vaega lea leaga o le va i fafo mo le silafia e le toatele. Ia, e alu uma i le MFAT, ia ona faatoa kiliva loa laia lea, alu i taaloga, alu i uafu, alu i aoga, alu i soifua maloloina. Ae e aim uma atu lava mea ia i totonu o le Matagaluega. So, mo le silafia e Samoa, tasi lea, afai ou te talanoa i le mea e tau o le poututoa malosi o Matagaluega a le ia taua, o i le Matagaluega e auga uma o le toaiga lea o faamanuiaga i totonu o Samoa. Ese mai lava ia i tupe maua a le atunuu, a o faamanuiaga ia e toai atu i totonu o Samoa, o i Matagaluega lea. Sugami. Sugami, o i. Misela, o i. Koviti, o i. O a uma lava donations tetele lea e avatu e Malo aufaatasi, Malo o le Taupulega, Malo o a uma ituaiga Malo lea tatou te fai paaga. Samoa, a avatu miliona ia ma le faitau fia afe ma afe o miliona, e alu atu e toai uma lava i totonu o le MFAT. Tusa ona faatoa distribute loa laia lea ma avatu i lea Matagaluega ma lea Matagaluega. E le faapea a aumai le funding o aoga, pe funding o le sugami, na aumai lea alu sao le soifua maloloina po o le taui o faalavelave faafuasei, leai. E alu atu muamua lava latou alu i i. So e le ni tamai seleni lea e saofai ai, tulou, lea sa i ai isi faletua sia. O le ola o le atunuu. O le ola lea. Tai pei a le faletupe Samoa. Yes. Tailo foi i le paoa lea e vevesi ai nei i le kovaga. Pe tutusa ma le... Pe tutusa ma seleni ia te au. O i le isi ivi tu o le tatou atunuu. Ae afai la o le faiga lea o le ivi tu, e fiu le ulu. E fiu le ulu e tau tilotilo solo mai po o fea mea lea a, ae taofiofi mamao. E oo i isi faaiuga tetele e tau ai le igoa o Samoa. O i. O i. Ia. O lea la ua faamavae, ae toe 2 tausaga, ona uma lea o lana 3 tausaga lea na, lea na toe takope e Fiame, aua o kenge uma ia o le vaega lea. Tulou. Pe tou te le fiafia mai e le alo se tala e fai atua. Ia la la gagā la nei mea ae e tatau ona iloa e le atunuu lea e ala ai ona tou faafaigata mea. Ia te au, momoli pea le faamalo ma le faafetai lea ia te au. Faafetai Peseta i lau tautua. Ia. E le aveesea lena mea. E le aveesea le matou loto faafetai i lau tautua ma lau auaunaga. E le atoa foi ni i'a i le vaa o le tautai, e poto lava le tautai sese le atu i ama. Ae ia te au, ua leva na pasi le taimi sa tatau ai ona e faamavae. O le taimi lava lea na uma atu ai Tuilaepa, that was the time. Ioe. Ia po o le taimi foi lea na uma ai Fiame, ia, o le second time lena, best time lena e lua. Ia ae peitai, ia lea la ua sau ai i le taimi lenei. Oh. Ia, ou tau vaavaai atu, e i ai nai tusitusiga ia e aumai i lea lipoti mai le Samoa Global. Ou faitau atu i le article le Samoa Global, e faapea mai, o le mafuaaga ona ua faatonuina e faamavae. Ia, ua fekau. Ua leva ona tatau ona ave le faatonuga lea. Ua leva ona tatau ona ave. Aua e sili, e sili le faatonu e resign. Nai lo le kuli. I lo le kuli. Ia. Ia, o se, o se tulaga mamalu lea ua fai e le Malo. A foi lea fai atu, o lea la ua tau ataata mai lava i lata vaavaai atu ma tatou faasoa, o i la lea pei la a tau vavala mai ai le, le, le mea lea tau, le mea lea i le kovaga. Ma lana faailoga tauoloa lea. Leaga o lea e vaavaai atu i tusitusiga, o lea lava na silafia e le Ofisa o le MFAT, which is o le Palemia, o le Minisita lena o le Ofisa lea. O lea la o le a tau gigi atu ai fua ma faapea mai o lea e tatau ona iloa e le Palemia, a o lea e i ai le tagata lea lea tatou te talanoa atu ai, lea e faatu foi lana ia pule atu i luga. O lea la ua tele ma le anoanoai o mea le fetaui, ma e i ai le isi vaega o lo o aumai i le tusitusiga a le Samoa Global, lea ou te credit atu ai le Samoa Global, e faapea mai i se latou molimau faatuatuaina, o le mafuaaga ua tulai ai le, le, ia mea nei, ona e le taliaina e Peseta ia nisi o tofiga ia ua avatu e le Malo, tofiga faa-diplomatic, Sorry. Diplomacy. Ia, o le ala feau. Kākou vaai kākou. A lea le ma te pisa atu lava i le mea lea o le faatautee. E faapea mai o lea ua uma ona avatu ni nominations, a, ia ua uma ona appoint, o le a po ua tofia e le Malo po o le a lava. Aua o Canberra lea ua uma le latou taimi, o Sigi lea ua uma le latou taimi, o Fiki lea ua uma le latou taimi, Japan. O nofoaga nei ma atunuu nei, o lea ua uma ia konekarate High Komesina, Kogesula, Ambassa, a, o lea ua uma. It has come to an end, I think e uma le tausaga nei. So, toe avatu o Canberra, Sigi, Fiji, Japan, I think o le, o, ma nisi. O lea la e tau ataata mai i lau faitau atu i le aumaiga i le Global, e faapea mai, o le mafuaaga la lea, lona uiga a toe tuu i se isi itu, o le mafuaaga lea lea ua fai ai le Palemia pe afai e moni le mea lea, faamavae. E le moomia lou nofo ma e, ma e, ma e faatautee mai. A fai atu tagata ia la ave e le Malo ae e faatautee. Lona uiga manao le loomatua lea e ave i ai le au HRPP. Manao e fai ai le tofiga. Leaga o le tofiga lea ia tatou i lalo i Wellington, ou te fai atu lava foi ou te le, a, mai lau mau mo le faatuatuaina foi ma le tulaga. Ia si matou toeaina o Afamasaga, ia ke iloa si toeaina lea le ia taua. O si toeaina so le ua kavaai e le taitai suti lea toaiga tofiga ua toe aumai ai i lalo. A o Fiame na toe tofia maia. Sao lelei. Ioe. O Fiame na toe tofia maia le mea lea. Ia vaai. Ae ona ai o se fesoasoani a le toeaina i le campaign a faamalo mai le campaign a Cedric. Ia lea ua tuu i ai lea. Maua ai lona tofiga. Maua ai sia mea e mai e faanofonofo. Ia lea nofonofo ai i lalo i nei ou te le o malamalama po o a ni mea lelei o mou o faia matou ia. E sili ai le e sili ai le evaeva atu a le tatou tama o Palu lea i luga nei i Afemata e tele galuega o lo o fai. Tele galuega a Afemata lea e fai. A o ka talanoa i i, ke le iloa pe maua mai e le ta producer le lauga foi lele a Laauli lea e matua faailoa lava lona ita. Ai, faafefea ona maua, faafefea ona tofi nei mea o ke le iloa. A, ke le iloa pe maua mai lena mea pe leai. Ia, se i tau. Pei o pei o lena lea na ou vaai atu i ai, matua le fiafia lava le Palemia i le mea lea na, mea lea na tupu. O le o le foi lea o le o le tofi o le tovaga e le iloa e le Kapeneta e le iloa e ia. A lea ua uma, ua uma lelei na faamanino atu mai tausaga ua tuanai atu le ia taua, o le process lava lea e avatu e nominate atu e le Malo Samoa. A tatou talanoa i le Malo Samoa, tulou, tatou te talanoa i le Kapeneta. Ia, o le Malo lena. O le Malo lena mo le silafia. E tatou te le talanoa i se Malo ae faapea mai, o Faauluuluga o Matagaluega. O mea na e tau aufaigaluega a le Malo. Matagaluega a le Malo. Ioe. A o a tatou talanoa loa e filifili e le Malo, meaning Palemia ma le o le Palemia ma lana Kapeneta. Ia ae pei foi ona fai atu, o tofiga nei ua leva ona tatau ona faamavae Leiataua, e le o se isi itu. E obvious lava le tulaga e HRPP tagata nei. Tatou alu i le mea sao. HRPP tele, e le fia, a, sa tau feoloolo mai foi la ona o Fiame, ia ma leaga ua lava le masaniga ia i le taimi o le HRPP. Lea la ua le Tuilaepa le Fiame, ae pale sao mai le tagata le FAST uliuli. Ua ia te au, e mafai foi ona tatou faapea atu, atonu o le paeaiga faatapenapena lea na aumai e Fiame, po o le paeaiga faale-ono a o le real FAST sao lea faatoa alu. Lea la ua Palemia sao le tagata moni ana tulai ai le FAST ma, ma pau ai Tuilaepa lea ua pau atu ai ma Fiame. E leai lava la ma se loto lagolago o tagata nei. E leai ma se mea. So ia tatou, leai tatou, o le loto ia tatou te faafetai i le Atua o le tautua a nei tagata. A o le fesili, o le a se tulaga foi lele tatou te faanoanoa i lea ituaiga mea, e te faanoanoa i lea ituaiga mea lea tou. Le a le ituaiga mea? Faapea o ua, ua misiasi lou matua, ua misia nai tagata nei le. Ou te le faanoanoa pe a faapea e fai mea valea le tagata. A faapea o la e i ai le tulaga foi lele e le o tautuaina le Malo ma e le o... Aua na ala ona avatu nei tagata, ina ia fetaui faanifo o Fiame ma tagata nei. Ia fetaui faanifo o Tuilaepa ma tagata nei. Ua alu atu nei ia Laauli o le Malietoa, ua tau fai atu faanifo ia e le fetaui. Ua tai pei foi o le taavale foi lea e alu i le penisini a ua utu, ua utu i ai le kanisini e alu ai. E le fetaui. Ia te au la ia e le na o le pau lea, e le na o le pau lea o le foi lea o le Matagaluega lea ou te vaai atu e tatau ona sui. Faafetai e i ai le isi, e i ai le isi Matagaluega Asiata na ta talanoa i ai, ua tele lava le suiga. Na le taua le Matagaluega lena, a ua tele le suiga. Ae i ai lava Matagaluega nei e tilotilo atu i ai pe tolu, a, pe tolu. Ia, tailo ia oe te i ua pe fia i lau vaai, ae pe tolu, fa i lau vaai. Pe fa, Moni, moni ma faamaoni. O le isi, o le isi, tautino lava ma le faamaoni tulou, e leai ma te le o taumafai e, ae ia te au Leiataua e avatu moni lou loto, o le isi CEO i lou talitonuga ua tatau ona faamavae ma alu ese, o le CEO o le tupe. Nga, le isi nga. Moni lava lau tala. Nga, kasi nga lea ou te mafaufau i ai. E tasi lava lau vaai e tuga i manatu faafiapopoto ia. Out. Out ma le mafala. O i nisi administration, o i nisi palemia e le i fagagau mai. A, po o fea i ai faigamalo ia, o e ave i ai a tou expertise ma, ma na ituaiga, a, ae o ifo nisi tagata e lalago faatasi ma galulue faatasi ma le Malo. Aua ia te au, o kenge lava ia a Fiame. O le vaega uma alii. Vaega ia, o le uso lea o lana loia sili, uso masaga lea o le loia sili. So e tutusa lava, e leai lava se eseesega, tulou Leiataua, la te fai atu ai. Ia te au, tasi lea tagata ua tatau ona e faamavae lelei foi. Faamavae lelei ae le i tauga maua tele nisi mea e iloa ai lou faaleogolua ma lou faaituau ma lou tetee i le Malo. Yes, because at the end of the day, e le tau paopaoina sa matou tala e fai atu o le media, o le aoga lea o matou. O matou, e matou te toe tauaia atua le mea e tau o le accountabilities ma le transparency a outou. Leaga o mea ia na afua ai na tou o e tou te apalai i galuega ia Leiataua, tou te fiafia i mea o transparent, accountability. A, o matou la, matou te siakia atua le mea na ia outou. O lau tautoga e te tauto e te galue ma le faamaoni ia i le Malo tausi, i le Malo ua tausia, government of the day. Yes. Ina ia maua le manuia tutusa ma le manuia lautele o le atunuu. Ia au la, o tagata ia, na ou vaai atu lava i le mea lea ua tulai mai Leiataua, e i ai ma lou talitonuga, o tagata ia ua tatau ona gone. Ua tatau nei lou, me personally, Sao again, lelei. O lea faafetai ia Peseta Goumea, faafetai tele ia oe le tina matua. Ioe, ua e matua foi lou soifua. Tau na e penisiona, enjoy, enjoy retirement. Leva tau te ua valaau mai le Atua, a o lena lava e le i take a break. You know, ma o e tafafao faaaoga mau tupe tele na na faaputu. Ah, mai i penifiki ma mea uma a le Malo, alauni, you know, e le isi tala e avane ai, tetele totogi, te iloa tetele ni savings ua i ai. Enjoy retirement. Ia. O le isi foi mea e lelei le litaea ma le resign ma mea ia o tupu ai, ae tatau pea ona fai se suesuega a le Malo. E tatau. Tatau. Tatau ona fai se investigation foi lele pe maka e le o i ai nisi mea e sili atu na leaga ua afaina ai le galuega a le Malo i tagata nei. E taua, e taua lelei. So ia au la, o tagata ia na ou vaai atu loa ua sau i luga le faatautee lea ua ou vaai atu i ai, e ala mai i a latou tusitusiga ma mea pei, pei e, e, e faatuala e le Malo. O le CEO o Kupe, o, o, o lea ua faamavae mai ia, ia le afioga ia Peseta, ia te au foi, o le Kovana. Nga, lea ka, Kovana. Kovana. Ka foi nga alu ma le Kovana ia. Tau na alu. Ua tele le pisa ma le gegefu o mea uma. Yes. Talu ai le nofonofo leai ma se tala e fai, ae a lau tagata o le HRPP ma isi tagata, e fai, e fai tala i le Malo. A na tu le Kovana i luga faapea mai, onosai, onosai o lea, o lea e lagolago le faigamalo, leai ma se tala sole na faia e le Kovana. Yeah. Tatau ona alu. Kuli. Ua tatau ona, e, ia te au, afai e, afai e lelei le tofa, lea la o le a avatu lau tala, aua e, e ese le mea o le, le ia te au, e ese le mea o le knowledge, a, atamai foi lele ma, ese la le mea o le mea e tau o le faatofalaiga. O le a fai atu lau tala, a lelei lana faatofalaiga, faamavae nei. Avoid le kuli. Aisea? Leaga e ta te le o fai atu o fai le pili lea e fai nei ona mo ia. No. Ae a uma nei ona pasi le pili a la e faatautee lava, a o lea ua i ai ia, ia suiga ma teuteuga ia ua i ai, ua e pasia lava. A uma ae loa, lona uiga, o ia la lea o le a toe muamua samala ai loa i i, Yeah. e faaaoga ai suiga ia, pe a le tuutuu loloto lana faatofalaiga faamavae. O le isi mea o le test lelei lava lena, leaga ua tele tala ou te faalogo ai ma tusitusiga ia e fai mai e oo foi i le pulou aitu lea. A, a faapea nei la e fai se, fai se tulaga foi lea e suesue a ua tatau ona, ua tatau ona aveese, aveese ona o lea e vevesi le, le Malo i mea nei ae na o le nofonofo lava ma, ma, ma faaluelue lona nofoa. O le fesili, A faapea nei e resign ma alu ese, e faaee le tofi lea na, e faaee lana, lana, lana fellowship lea na maua? E leai. Leai. Ma ia te au lava lea ia te au lava, tulou lava le faafofoga mau a le atunuu. E le tatau ona avea ia ia, e le tatau, ua toe inform mai ia Niu Sila, government to government, a, Prime Minister to Prime Minister. E moomia lava le toe faale inform sao mai o Luxon, e le i through le process sao. E i ai le fia Palemia, e i ai le fia taitai matautia, lea ua faia le auala lea. E se o mea faigofie, e le ni mea e falepuipui ai nisi, e le ni mea foi lele, o le mea na maua mai le maliliega. Lea na ou toe faitau atu i le aumaiga e Hana o le Media Watch ananafi, le i taua, e trace back i le taimi o Helen Clark ma o le maliliega o Malo e lua, e ala ai le tatou faamausaliina o le tatou faiga paaga Treaty of Friendship. Lea e mafua ai na i ai avanoa lelei nei e maua mai ai. Lona uiga, e, e fai le recommendations mai ai a le Palemia o Samoa, po o le Malo. So e sao la lou finagalo. Ae faapea nei e uma ae nei ae a, ae fai lava le fia failoto ma le faatautee, ae ku ai loa ma le ma sei maka ma le taofi. E mataga la lea ituaiga mea faapea o le fai o se na fellow, a o la ua pipii ai i le resume ua tuli. A, na tuli mai i le, to, i le tofiga kovaga po o le a lava. E o fautuaga ia ma te vatua. Ma na tulaga uma. Ae ou te lagona foi ana faaui sao lava i auala a, o mea sasao. E, e lau lava o le fiso e lau o le kolo, e, po o le a le tulaga i ai, e oo e iloa po o ia. O ia. Leaga o, o Laauli o le tulou, o Laauli ia le Malietoa, sole o se taitai e alofa. O, o i e kau ke maua ai koe ngā taitai foi lele, o kengia, ona toe tuu lea o le avanoa. O le mea lea na i ai i faiga mai a, a, a le one man band lea na aumai, lea na fai mai e le toeaina. E uma ona okegia, koe terminate, koe kuli. Ae mafua la na tiga taitai ia ua i ai i le taimi lenei ma le, so e le o se agelu foi, fai mai a le Palemia, so le, e le o gaia se agelu. Ia la saga faifai la le tou faatuala ma le tou, a, A tatou faatautee la ma le tou tulaga faapena, a o ai na, o ai lea na toe filifilia outou? Sole, matautia alii tou amio alii. Maka ngā ia ngā mea o le kuli. A maua loa le avanoa e resign ai, maua le avanoa e talia ai le fautuaga e resign, resign loa. E leai se mea e ala ai ona faatautu i lena mea, resign ina ia toe maua se isi avanoa i se isi au galuega. Ia. Maua sou avanoa e te sau ai i fafo sue sau galuega. Ae a kuli loa, ou te manatuaga lava ia, ou te manatuaga le isi faifeau sa faigaluega i lau department. Se i oo foi la i le mea lea o le kuli. Ia, ia. Fai soo lava lana amio ou te fautuaina lava. A o le faalavelave la, o la foi e matau mai e le pule o le kamupani. Ou te alu atu lau malologa i le isi aso, ae valaau mai le pule o le kamupani ou te alu atu la e fia talanoa ia te au. Alu atu talanoa fai mai, ke iloa oe, ua uma ona, ou te iloa ua uma ona e warn ina le alii lea. A o lea ua faatonuina oe, alu e kuli. Ia faifeau. Alu e kuli le faifeau. Ua, na o au i le taimi lena lau faifeau taimi. Na o au i le taimi lena lau faifeau. Na o au i le taimi lena. Ua, o sau loa fai atu e vaai oe. Ua, o lea ua fautuaina au e le kamupani e kuli oe. Ae o lea ou te fautuaina oe, alu e kope mai sau tusiga e te resign, aumai ia te au nei lava, ina ia ou fai i le tamaloa, ona ou fai i le pule, ou te alu atu e kuli la ua i ai lana tusi. Fai atu, alu e kope mai sau tusi. Alu loa kope mai le tusi. Ia ou savalivali i le pule fai atu, sorry, na ou alu atu e kuli ua uma ona resign le tamaloa. Ae ua e alu atu sefe. Tusa i se mea e toe maua ai se isi avanoa. Maua ai se isi avanoa. Ia la e faifeau. E oo mai le taimi lenei e faifeau, ke le tau atua. Ai o faalogologo mai, malo le soifua. Ai ke iloa la oe. Leai, ua pasi ngā, ua pasi, ua uma, uma ngā taimi. Ngā mea, ua ke iloa o lo o, ala le mafuaaga ngā lenga ave le uon, la la kuli, e se mea. Leai, leai, le faiga, leaga o le taimi la e aoao. La e aoao. E le i faifeau. E le i faifeau. Ia ana kuli loa, e le umi lava galuega kuli pe le atoa ai se tausaga ae maua le nuu e faifeau ai. Faifeau. La la taimi la faifeau. Ki loa lau tala. O Samoa, o fea la faifeau, o Samoa po o Nei. Niu Sila. Niu Sila. Ae e le o Okilagi la.